Kadhi pamator, nyo'ona sambung du'aèpon, èngghâla ongghâna ka panggung giliran, ngghi. Dâ' sadhâjâ li family, karana mangkèn panèka diliput oleh Pandawa Record. Molaè pangghi jhâ' bânnya' li family-na. Saudara Atro, jhughân Ibu Yusma, sareng Mbak Rusmania. Tinggal lagi penutup dari Haji Muzammil, pengesahan. Nyo'on sambung pandu'aèpon dâ' sadhâjâ tan-tarètan. Sè molja Bapak Haji Muzammil, Ibu Surahma, nekkanana hajatèpon arokadhâ pottraèpon, pottra sè katello sè satarètan cè' rokona. Malem mangkèn èsalameddhâ narokadh pandhâbâna. Atro Yusma jhughân Rusmania. Èrokadhâ pandhâbâna nyo'ona sambung la-bhâlâna. Saterrossa ter-bhâjrâ' angora rajhekkèna bârâs salameddhâ. Sè katello pon èrokadhâ. Sè èkahajat ponapa dâ' tekka Haji Muzammil, Ibu Surahma. Arokadhâ dhungana pottrana, ènangghâ'aghi rukuna prawas. Asonawa' mèghâ abâdhi, èsoting Pandawa Record, Pandawa Record. Nèngalè pottrana cè' rokona Pa' Haji Muzammil. Tanto bhunga Ibu Surahma. Nambâi kabhunga'an, la-bhâlâna pon padâ bâdâ. Nyaksèyana rokat pandhâbâna. Jhâu semma' la-bhâlâ padâ apolong, andi' hajat akadhi paddhâng ontong Haji Muzammil. Kadhiyat pon bilân mola, samangkèn pon padâ tekka rèng molja. Jhâu semma' la-bhâlâ padâ bâdâ, bhunga senneng padâ padâ. Ènangghâ'aghi rukun paraos. Nyessa'aghiyâ niyatta Ji Muzammil. Napè polè Ibu Surahma. Ampon asadhungan niyatta. Samangkèn bâdâ è panggung. Ji Muzammil. Nyessa'aghiyâ niyatta Haji Muzammil. Napè polè Ibu Surahma. Pottrana pon èkèjhungè. Pon èkèjhungè. Rèng molja. Pottrana pon èkèjhungè, dhâggi' tantona pas èrokadhi. Ènangghâ'aghi rokona barawas, asonani jâ'na bâdhi. Pas èsetting bân Pandhawa Record, Record. Rowa èsetting Pandhawa Record. Ji Muzammil towana romana, sanonto pon tekka. Sè èkanèyat pon abilana mola, samangkèn ma' ampon tekka Ji Muzammil. La-bhâlâna padâ akompol. Kompol. Èkanèyat tantona pon bilân mola Haji Muzammil. La-bhâlâ padâ akompol. Èpojhiyâ ma' èpojhiyâ. Niyatta mandhâr jhâjhâ'ân. Èpojhiyâ dhâr salameddhâ, dhâr ta' manggiyâ cacobâna. La-bhâlâ pon padâ ongghâ. Pon padâ ongghâ rèng molja. La-bhâlâna pon padâ ongghâ rèng molja. Sanonto tanto pon bhunga, ènangghâ'aghi rokona barawas. Andi' niyat rèng molja. Arokadhâ pandhâbâna tarètan atro. Napè polè Ibu Yusma jhughân Rusmania. Èpojhiyâ dhâr salameddhâ rèng molja, dhâr ta' manggiyâ cacobâna Haji Muzammil. Èpojhiyâ ma' èpojhiyâ, dhâr ta' manggiyâ cacobâna ponapa. Èkanèyat tanto bilân mola rèng molja, samangkèn pon padâ tekka, pon padâ tekka. Sè èkanèyat Ji Muzammil bilân mola. Samangkèn ma' ampon tekka, ma' ampon tekka. Ènangghâ'aghi rukun parawas essonna mèghâ abâdhi. Pas èsoting bân Pandhawa, Pandhawa Record. Rowa èsoting bân Pandhawa Record. La-bhâlâna panèka pon padâ ongghâ, padâ ongghâ. Noro' jembhâr bhunga, tantona sè tadâ' padâ. Jembhâr bhunga, tantona Sè katello' èro kata Ibu Surahma, Pandhâbâna Atro sè èkoca' Tongghâ Arèn. Pandhâbâna Tongghâ Arèn. Èpojhiyâ terro salamedhâ Atro. Sènga' dhika jhâ' atarètanan, jhâ' atokaran sè satarètanan. Sanonto pon tekka hajhât, tarètan Atro. Èpojhiyâ, ma' èpojhiyâ. Sè satarètan terro. Pakalèbun panèka nèka sè molja Haji Faisal Yanto. Andhika pon padâ ongghâ, padâ ongghâ. Nèka sè molja pakalèbun Haji Faisal. Nèka pon padâ ongghâ, pon padâ ongghâ. Sakalangkong rèng molja Haji Faisal. Sakalangkong paparèngnga rèng sè molja pakalèbun panèka. Sakalangkong paloput. Panèka la-bâlâ tantona pon padâ bâdâ. Jhâu semma' pon padâ ongghâ. Sakèng èstona Haji Muzammil. Rèng sè parjhughâ Ibu Surahma rèng sè molja. Sè sabâlâ nèko kompol. Tanto bhunga, tanto senneng panjhennengngan Ibu Surahma kalabân Pak Haji Muzammil. Pottrana pon èro kata Pak Haji Muzammil. Tanto bhunga, tanto senneng, tanto senneng. Èngkang niyat pon bilân mola, pottrana pon Haji Muzammil èro kata. Atokaran katellowan. Orèng atokaran sataretanan è kajhu rajhekkè Atro, Atro bulâ rèng sè ghântheng. Atro. Panjhennengngan tanto bhunga Pak Haji Muzammil, tanto bhunga, tanto Ghânèka tarètan Mas Duno. Mon samonto anèka ta' endâ' toron. Ji Muzammil sanonto tanto pon senneng. Napè polè arowa Surapman. Haji Muzammil malem sanonto andi' niyat, andi' niyat arokadâ padâ bhânar. Rowa atro labân Yusma Rusmania. Satarètan sè èkoca' pottrana Ibu Surapman. Ji Muzammil ka'anèka pon padâ è panggung. Along-polong aro' bân Ibu Surapman. Pottrana pon anèka pon ètèma. Tanto dhâggi' Satoni. Pon arokadâ. Nèko Ilman sanonto pon marè ngèrèm. Rowa Satoni napè polè sakanca'an. Sakalangkong Satoni aparèngèpon Ilman. Malar moghâ dhâddhiyâ kasampornaan. Satoni ka' pèssèna ma' pon èsolor. Mon anèko, anèko ta' endâ' toron. Pon arassa rowa Ji Muzammil. Haji Muzammil ngèrèng panjhennengngan ka ajunan, èghâbâyâ è budina, è budina Ibu Surapman, saongghhu ponapa nèyaddhâ panjhennengngan. Malar moghâ panjhennengngan samporna. Yo. Ngèrèng, ngèrèng. Toman. Eman. Eman ongghu dhâteng sè molja. Haji Muzammil. Malem sanonto pon tekka ajhâr. Nangghâ' topè panèka rukun rawas. Panjhennengngan ka'dinto èghâbâyâ panotop bânnè soro ajhâjhâr. Bâ, mon soro Pengesahan maksud. Ka ajunan, Pak, èko pas jhâr-jhâjhâr, ghedhâ' bârâ' sèya. Kita onèng ka anona, ka pangaranna. Maksudda, niyaddhâ pon essa tekka tanggi. Pangessana. Pangessana ma' kalowar obâng. Maksudda. Sèya pas ajhâjhâr Ji Muzammil. Bâdâna tekka 50 jhulu aghi, Mas. Ji Faisol ta' èbâlâi. Oke. Ta' onèng. Èngghi ta' ponapa, ta' ponapa. Ta' ponapa dhâggi', ghi, Ji. Ta' ponapa dhâggi', Pak Ji. Ta' ngèbâ sakalè. Ta' ngèbâ. Dâlem ro kaburu, kasusu. Jhâreng ta' onèng, ta' ngèbâ. Oh, ghellâ' ta' èparèngaghi, oh, ghi samangkèn rèng pon onèng. Sèya ma' ècetthok-cetthok tinggal. Lah, èngghi, ghânèka apa nèka rèng bân popoya bân bâjâna. Iyâ. Lah, cara ghânèka essa pon nèyaddhâ. Atro ta' èbâlâi, ghellâ'. Lah. Anèka mon ta' èssa'aghi, ta' majâr, sampèyan ta' toron tekka ka lagghuna, Ji. Bânnya' pendukungnga. Wah. Lah. Kompoy-kompoy, bânnya' sè adukung. Dhu, ta' èbâlâi, Jong, embana, Jong, ghellâ' bâ'na, Jong. Sè arembhâk bârâmpa lè. Pangessanna ka kaulâ sakanca'an, Ji. Nah, sakanca'an, Ji. Ma' èbâghi atro, Ji. Nah, jhâ' bâghi ka pottrana ghâllu, Ji. Ih, ta' pan-ponapan ta' èngghi. Malar moghâ ka'dinto pottra sè katello. Ngghi. Dhâddhi apa? Lasa nèka, pon. Nèka ta' kèr-pèkkèran, molaè ghellâ' kèr-pèkkèran, Ji. Ji, salamet, salamet, Ji. Saka'dinto acara pengesahan otabâna hajat dâri sè molja Bapak Aji Muzammil sareng Ibu Surahma. Nyampèyaghi bângèt mator sakalangkong sè tadâ' bângkettèpon, mongghu dâ' sadhâjâ tan-tarètan la-bhâlâ kong-langkong dâ' sadhâjâ para seppo sè ampon samè soddhi aparèng pangèsto tor du'a restu. Sarrèna pottra sè katello sè satarètan ka'dinto dhâggi' bhâdhi èrokat. Malar moghâ pottra sè katello ka'dinto kaparèngana bhâjrâ lomanjhâr, lanjhâng partobâdhân, mora rajekkèèpon. Amin, Allahumma amin. Dâri ka'dinto sakanca bhâdhân kaulâ Rukun Prawas mènangka palaksana tèmangan otabâna nekkanè hajatèpon sè molja Bapak Aji Muzammil sareng Ibu Surahma sadhâjâ kacangkolangan pamator sola tèngka sè korang sondhuk anyo'ona sapora sè tadâ' bângkettèpon, kong-langkong dâ' sè seppo è Dhisa Panagan, Kecamatan Gepora, sè molja Bapak Haji Faisal, sadhâjâ kacangkolangan dâri bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' palangghârânèpon. Akhiran, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rèng sè molja Haji Muzammil. Napè polè Ibu Surahma rèng sè molja. Tekka ongghu niyatta panjhennengngan, pon tekka ongghu sè èkanèyat, pon bilân mola. Juga ngatorè selamat datang untuk Bapak Hasan, ya. Dari grup Lapindo, Tamindo, ampon padâ hadir kalangkong.